Masaya ang buhay ngayon. Ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo 107.7 Energy FM Kalibo. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Hi, Pangga. Energy. Huwag mong sabihin radyo. Sabihin mo, Energy. Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Good morning. Prangkahan. Prangkahan. Magandang umaga po. Mayad-ayad nga agahon, bilog nga probinsya't Aklan. Matawhay, masadya nga agahon, bilog nga banwa't Kalibo. Sa kon siin man kita makaron, anuman nga sitwasyon, kabay unta worry free, healthy, ag happy kita tanan. Alas 4:37, dayawon ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa atong kabuhi, and thank God it's another Thursday. Prangkahan. Prangkahan. Katapusan eon nga Huwebes sa buean it Enero dagon 2026. Inaaga petsa 30 eon. Pagkasunod nga adlaw, 31. Ayaw eon paghuyapa ro ika-32. We have 31 days, no, sa buean it Enero. Sa kon san-o may leap year euman. Aduyon baga nga February 29. Sa Pebrero, ana, 28 diyas eon. Sin-o ba ro responsable kara sa paghuyap, no? Bukon ta't patas ro ana nga paghuyap. Tinunto iti. May 30 diyas, may 31. Sa iba't ana nga mga pagpati, mga kasimanwa, bukon ta kuno't daya ro dapat naton nga kalendar. Gintago kuno katon da. Panahakat pa kita karon ay. Importante ro mga inadlaw nga nagaabot sa aton nga kabuhi. In fairness, mga kasimanwa, produktibo, ag nagapanerbisyo kita. Prangkahan. Prangkahan. By the way, sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati. Sa duyon karon nga welcome arch sa may Pook. Mga kasimanwa. Importante gid ron, hay. Sabagay, may mga nakakadipara mat-a, kaabo nga pwede gastusan, kaabo nga dapat taw-an it mas importansya, ro mga wat puos ngaron nga mga arko. Ag masaklap, milyon ta gali, hay. Prangkahan. Prangkahan. Ibutang mo gid abi nga nesesidad kay man, in fairness baga, ano. Sa mga panahon naton ni kasimanwang Vince Imahe, partner, sir. Literally, kon bukon ka it tagaruna sa isangka lugar, bag-o kang sugod, mag-ilinusoy ka abi mana kon mga kaigbataan mo, wa pa ta kato uso ro gadget. Adi kato mana sa may bangga ngaron ho, duyon dun. Di ka mana sa may crossing. Crossing. Ay, unlike ta makaron haeos tanan naton nga mga lugar, especially sa mga sentro nga ginatawag may pangaean eon. Di baga? Welcome to the municipality of Malay. Thanks to your millions. Oh, legend eon man don, legend. Thanks to your millions. Prangkahan. Prangkahan. Imbis nga a million thanks to you, thanks to your millions, you mada papa. Prangkahan. Prangkahan. You're now entering a no helmet zone. Grabe nga mga pangaean ko mga lugar, mga direksyon, ha? Masaklap ta ana hay, budgetan gid. Komisyonan pa. Bawasan pa ro materyales. Intrahan pa ro pondo. Pero masaklap baga sa mga nabatian ta, pilang ka mga proyekto, like ro mga signages, ha? May nagsugid kakon kahapon, ta ko minatuod ra, partner. Ipaobra ta ana sa mga estudyante nga naga-OJT, tapos kibot ka, idto ta nakaplastar. This is where your taxes go. Ay, puwera gaba. Minatuod baga ra? Oh, ipaobra sa mga OJT. Tapos dato ta gali ro naya nga pundo. Parehas baga it gina-serve ngara nga pamahaw sa isaeangka sesyon, ho. Mga palukot ang istorya, pero masaklap, ano, sambato nga hamburger nga may mga tuo tinuga abi mana rina sa sugod. Dali 500 eot ato. Indi man ta kapati, pare, ah. Prangkahan. Prangkahan. Ngani madumduman ta eoman, in fairness, pasensya ag pasintabi sa mga naugot-ugot ag gusto tiraduron si former President Tatay Digong. Naghambae imaw, mga kasimanwa, sa mga previous na nga pagpahayag, kon sin-o man do magabueos kana, ag indi maduea rong korupsyon, kaeuoy rong Pilipinas. Prangkahan. Prangkahan. Di baga? Mientras tanto, may mindset kita nga balingag, may mindset kita nga nagasalig eang pirmi sa mga politiko ag sa mga tawo nga mga sipsip sa politiko, wa kita it pag-asenso. Mientras tanto nga indi kita magdesisyon nga abi stop eon, tama eon, indi naton pag-baby-baby treatment ro mga asawa't mga politiko nga nagapagala-gala, naga-showy ko mga bag, mga relo nga kwarta it pumueuyo, wa't pagbag-o atong sistema. Apisar nagasalig kita ag nakasayod, there's no such thing as a perfect government. Government with natural resources. Di baga? Ngani nga hasta lang kita sa reklamo. Wa man kita nagapanindugan kon anano ro tama. Ay sa mga igmanghod naton nga iba, may mga negatibong experience. Oh, inobra ko mana dati ron, kasimanwang Malbert. Going straight gid mana ro akon nga pagpati ag pagtaha. Ay, wa man gihapon pugos. Kon indi ka nanda kinahanglan, wa ka nanda sapaka. Ay nga mga Prangkahan. Prangkahan. Di ba, Bossing Teddy Hamura Belarmino, sir? Watching live from Altavas, Aklan. May mga politiko kamong kilaea ka makapungko eon, wa eon gasabat. Manami tugaran, manami obrahon nga modelo, manami man intuon. Para nga makabaeos ka, kangay-kangaya rina sa pabunyag ku imo nga unga ag apo. Ag picturan, ag i-highlight imaw, ag butangan mo dayon it mga captions kara nga, "Ba! Mayad gid no, iya ka gid nagtambong nga anim." Prangkahan. Prangkahan. Alas 4:50 aton karon nga oras, pangabay again, like and share aton ngara nga palatuntunan, oy, kaina pa kita naka-live stream. Simulcast sa gihapon via Aklan Cable Channel 3. Manami aton nga panyempo. Abo nga nagawarang it 10 oras it gabii. Raya, by the way, baga, kon naga-agree kita, no, isaeang ka patimaan nga peaceful aton nga banwa't Kalibo. O kung peaceful aton nga banwa't Kalibo and even bilog nga probinsya't Aklan, dapat baga nga magpadaea-daea kita sa daya kara nga mga bomb threat, bomb threat ngara, pinanggampusan ta kamo nga mga Prangkahan. Prangkahan. O, ay haron, na-interview naton kabii si Police Captain Aubrey Ayon it Aklan Police Provincial Office. Nagapati si Gondong Aklan Police Provincial Office, posible gid, ha? Gin-obra't ananda ra nga trending-trending. Gin-obra't ananda ra nga viral-viral. O, sa kon sin-o man do tawo or mga tawo sa likod karon nga maybe naga-so-so sa pila naton ka mga kabataan, pamatan-on. Katan-aw man lang man ngani kita, in fairness, ha, basi man lang man, basi, basi, basi. Nano mga nasa impluwensya't illegal nga droga ro pila ngarang kabataan. Antigo kamo mag-bomb scare, bomb scare, di ngani kamo kantigo magpangaba't mga underwear nyo. Prangkahan. Prangkahan. Pero abo ta nga mga estudyante, mga nagaeskwela it matarong, nga haeos nagaguhod-guhod sa politiko para sa scholarship makatapos it pag-eskwela, kamo may mga pa-bomb threat, bomb threat kamo. Binira ko ing itlog, ngondo na makita mo. Prangkahan. Prangkahan. Nagpaguwa sigon it statement si kuan, ha. Kalisod ani mo bi patihan mo ko, may mga AI gud ta. Si President Bongbong Marcos nagpahayag nga, oho, okay eon ana nga health. Sabat na ana raya sa mga fake news nga nagaeain eon kuno ro anang kalusugan or health. Kon sa mga pinilosopo man ag kinuris-kuris nga komento, hay bakasang suyop. Basi in fairness, baga kon duwa-an na't ana kara nga ginagamit nga ginadumilian nga buong. Oh, hay, pang-presidente mat ara. Tagpila kaya ro naya nga street value, ha, kon minatuod? Parehas man lang tang wa't ebidensya. Gina-deprive man kita sa kamatuoran. Bahala ta matuod ro isaeang ka indibidwal, ha. Sa bagay, presidente ka man or bukon, may kinamatarong ka't imo. Ay, hamat ipa-drug test mo't ang haalin ka ay. Prangkahan. Prangkahan. In fairness man sa mga naga-challenge-challenge, ano rin gina-challenge-challenge ka kun indi ka ngani kaayos ku personal mo nga pangabuhi, miyembro mo't pamilya, nagaagaway, wa nagamugud-an, mga i-challenge-challenge mo nga ipa-drug test. Binunot ko man ing buhok mo sa ilong, makita mo. Oh, okay man kun okay. Bukon eang ito kay President Bongbong Marcos, let's all pray together para sa tanan nga mga nagamasakit, pati man do may mga masakit sa busa. Ay, sa mga ginakahidawan ta man, siyempre, nga mga Aklanon people, mga kaigbataan, kapartidusan, kaapelyido, kaparyentihan. Kon siin man kamo nga parte, bilog nga Western Visayas, bilog nga Region 6, bilog nga Panay Island, bilog nga Western Visayas again, bilog nga Pilipinas, ag bilog nga kalibutan. Prangkahan. Prangkahan. Si First District or Aklan First District Sangguniang Panlalawigan member Mark Ace Bautista nagpaabot ku anang sentimiento base man sa anang nabaton nga mga concern sa mga nagakatabo karon, natabo before nga erosyon sa may area it Daha, Banga, norte man dun o sur. Basta kutob ku may erosyon sa Banga. Pati man sa may Barangay Humarap, sa may parte it Aklan River. Matuod man abi, indi't mahuron kadali nga pagkakita. May problema gali, o hara kwarta, o. Hay ngani nga kuan abi, government money. Indi man basta-basta ka na lang nga magkuot it pondo sa siin ka mabuoe. Pero kon korupsyon ngani, bisan piyungon mo pa ing mata. Prangkahan. Prangkahan. Pangutana kara, ha, apisar nga mayad gid hay nagahayag-hayag ro paggaom sa piniino ku mga igmanghod ta nga naapektuhan ku pagbaha and even erosion ina, not only sa Banga, kon siin pa gid nga parte it aton nga probinsya it Aklan. Pangutana kara, epektibo ayhan do tikang ngara it Sangguniang Panlalawigan paagi kay SP member Honorable Mark Ace Bautista? Effective ayhan do mga resolusyon-resolusyon ngara? Sa bagay, may una man nga mga tikang again nga kuno hay abi napu-pressure man do pilang ka mga opisina, partikular abi rong Department of Public Works and Highways. Uy, mana sir, may sueat iya ro taga kuan, oo, gina-pressure kita. Effective kaya ra? May basis kuno abi rayon day, no? Ay hapa ro mga nagkakasamad ngaron nga mga parte it revetment wall, bukon pa't bastante nga ebidensya ron ay. Alas 4:56. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Anano man, by the way, ro aton nga kasakuon makarang adlaw it Huwebes, di kita magkalipat, ha? Mag-take it DTX 500. Makabulig ra sa paglimpyo it imo nga atay, paagi sa pagbuoe it mga higko, mga toxins, halin mismo sa imo nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500 rong may pinakamataas nga ORAC ukon oxygen radical absorbance capacity value. Rayo ro aton nga masaligan gid nga power antioxidant. Imaw ra rong naga-flush out it mga free radicals, mga higko nga nagtener sa aton nga dugo, nga wa kita kasayod naging kabangdanan gali it pagkasamad it atong atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver. Nya kon mapabay-an, rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Haron, likawan ro paghubag it imo nga atay. Mag-DTX 500 kada adlaw. DTX 500, sarang mabakae sa mga botika ag sa Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center, Refendor Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Alas 4:57, kasimanwang Alma Ibardolasa Gumapon, mayad nga agahon. Ibardolasa Gumapon family. Sa siin, ma'am, ro Gumapon ngara? Teacher gali si ma'am, oh. Sige, good morning, ha. Si kasimanwang Roderick Reyno, nakatutok kon pirmi man ho, ano. Gahon pa ta pirmi gabugtaw ra. Sige, thank you so much, ha, kay Mister Rolito Rojero sa Japan. Manumbalik kita, mga kasimanwa, standby sa iba pa ninyo nga mga concerns, sa iba pa ninyo nga mga pa-shout out kon may ina. Balikan ta pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders. Pangabay, hueat-hueat sa kamunon. May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ora mismo. DTX 500, DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula ang akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo. assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ini ang akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Pakinggan ang kwentong tagumpay ni Tatay Jeffrey, 39 years old, ng North Cotabato, sa kanyang naging karamdaman na colon cancer. Bukod po sa pagtatae ng dugo, ano pa po yung pakiramdam po ng isang taong meron pong colon cancer? Mahina yung katawan, saka walang ganang kumain. Sa isang araw, siguro mga limang kutsara lang yung maubos ko na kanin po. Kasi hindi po ako makatulog. Minsan, makatulog ako ng alas 2 ng madaling araw, pero madali lang yan. Bigla na lang sasakit yung katawan ko at saka yung tiyan ko. Pero sa walong box lang po ng rice coffee po, Kuya Boy, awa ng Panginoon po, ito, pasigla na po. Hindi ako nagtatae. Tsaka mabuti na rin yung kain ko at yung tulog ko. Yung pagtatae po ninyo ng dugo, wala na? Wala na po. At saka, iniisip ko po mabuti, Kuya Boy, kung ano yung ininom ko, maliban doon sa maintenance ko. Yun lang yung tinry ko kasi yung rice coffee. Parang wala na akong maramdaman na sakit. Nung napa-check up ako sa doktor, ulit, wala na daw. Sinabi ko rin sa kanila na yung maintenance, sabi ko, sa totoo lang po, Dok, hindi talaga, hindi pa. Pero bumili ako ng ano, nung tinry ko yung mga herbal ni Kuya Boy. Sa ngayon po, okay na po. Inyo na ring patunayan. Simulan ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Available na sa mga botika malapit sa inyong mga lugar. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Nagapalantunom bala ang imo panulukan? Nagalingin bala ang imo nga ulo? Masami nagapangihi? Masami ginauhaw? Basi may diabetes ka na? Mag-DTX 500 na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado! DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod nga magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani mas saligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Alas 5:05 eon sa agahon. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Alright, balik kita, mga kasimanwa, sa pamukaw-pukaw nga parte it aton ngara nga palatuntunan. Shout out sa mga nasa terminals naton, ha, Eastern and Western Terminal. Mayad-ayad nga agahon, kumusta ro biyahe naton man, baw? Ay, mana, hararon, ay tapos no mga ati-atihan, mahina eon man. Ay, usoy lang anay it ibang paraan don. Ano abi kon mag-abot abi ro mga taga Highway Patrol Group, LTO. Kaibahan man naton sa pagpangabuhi. Prangkahan. Prangkahan. Aron pa ro pila sa mga bagay nga hopefully maayos, ha? Ay, alidon mo man, hambae ngani naton kaina, medyo ginainto lamang kita, somebody up there. Kon sin-o ro mga nasa pwesto sa gobyerno. Di ba nga? Plangga-plangga kita, taw-an kita pilang ka mga kuno grasya. Ay, obligasyon man ta it aton nga gobyerno ron, in fairness, health services, kun ano pa una nga mga dapat itao katon, libre nga edukasyon, entertainment, taw-an man kita. Indi ka pa, abo ang mga entertainers una sa Senado ag sa Kongreso. Kapin pa kon mga flood control project, gina-entertain kita it may-ad. May isaea ngani ka pagpahayag nga naga-agree kita, ro nasyon kuno naton ngara nga Pilipinas hay masyado nga biblikal, masyado nga relihiyoso. Sa nanong rason? O, ginapadumdom kuno kita, mga kasimanwa, nag-abot kita sa kalibutan nga wa't daea, mahalin man kita iya nga wa't daea. Tama man, di ba? Ipinanganak ka sa sanlibutang ititsiwa na walang dala. Aalis ka rin sa mundong ititsiwa na wala kang dala. Ay, nano ana nga relate? Kuno, mga kasimanwa, aton nga gobyerno, kon magsukot it taxes, di see to it nga wa ka gid it madaea. Tanan-tanan na lang may buwis. Bisan hambaeon mo pa nga may mga tax exemptions man, palusot. Hopefully, no, maabot man do adlaw kunta nga may somebody nga magapungko sa aton nga gobyerno, nga imbis abi ipanupod runa it mga kunano nga mga pa-ityos nga mga kabuhayan. Di baga, para nga maghilisamit man baga. Mataw-an man it tsansa ro mga taxpayers nga abi makapahuway-huway man. Bisan imbis nga 12%, obrahon n'yo lang abi rina nga 10% or 8% n'yo lang abi. Total, ginakinurakot man lang gali. Prangkahan. Prangkahan. O, tapos pan-an ka man lang dayon man it, ahay, kon may assistance ka, 3,000. Maagi ka pa sa butas ng karayom. Kinahanglan ka't bulig. Ha? Before election, mga parte ron it kampanya. Ay, kon magmasakit kamo, hay ako ro bahala. Usuyan naton it pondo para nga mataw-an kamo't assistance. Kon may una eon ngani, mapagapit ka abi mana rito, mauangga ka man. May una ta karon kitang kilala. May pakamago pa tang paaman ron. Pakitaan ka ting it wallet na nga wa't sueod. Abi na siguro mainto na ro mga tawo. Natural, kada agto mo sa opisina, indi ka magdaea it kwarta. Igto ta sa sueod ko imo nga saeakyan. Mga kasimanwa. Be, wa gid ako't kwarta ngara, kabil. O, wa gid ngani man ako't bisan bakod riya ho. Aman gatago ka pa't bakod ay wa man. Cash basis ta makaron dong istoryahanay, mga bakod-bakod. Ginaistorya ta man lang man da, mga kasimanwa, sa gihapon aton ngara nga sitwasyon. Nano gid abi dayon kon may mapamatud-an nga nagpanakaw or involved or mastermind sa daya kara nga maanomalya nga flood control project? Ginabalik-balikan ta lang man. Kon may mga nagaturo nga si mismong President Bongbong Marcos, indi na mapreso, mapapreso si naya nga ampod na nga Romualdez, ham-an it i-disclose na pa sa publiko? Ham-an it isiwalat pa nana? Di baga? Or basi nakibot yang imaw? Sana hindi ko na ginawa yun kasi mapapahamak yung pamilya ko. Di baga, kasimanwang Gina Marcelino Luciano? By the way, speaking of President Bongbong Marcos, ay imaw. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Nagpahayag imaw, mga kasimanwa, it update parte sa ana nga kalusugan matapos ngani sigon nga reportedly hay inigo imaw, no, it kara nga diverticulitis. O. Diverticulitis. Isarang ka klase it pamamaga or impeksyon sa maintok nga diverticula sa pader nga ginatawag, no, it aton ngara nga colon or maeagko nga tinai, large intestine. Nagdudulot ito ng matinding pananakit ng tiyan, kadalasan sa kaliwang bahagi, lagnat, pagduduwal at pagbabago sa pagdumi. Pasensya sa mga nagapupamahaw. Karaniwang ginagamot ito sa pamamagitan ng antibiotic, pahinga at diet change, mga kasimanwa, ha? Okay. Ngunit mangailangan ng ospital sa malalang kaso. Nagmasakit gali si President Bongbong Marcos or inigo gali imaw it daya kara nga diverticulitis. Prangkahan. Prangkahan. O, sa sangka pagpahayag, ginklaro na nga okay eon kuno ro anang sitwasyon. May video ngani ngara ho nga nagaharot pa imaw sa ana ngarang alagang aso. Ha? Ginawa ni President Bongbong Marcos ang pahayag matapos kumalat ang fake news na lumala ang lagay ng kanyang kalusugan. Nagbigay din ng update ang Pangulo tungkol sa dinaluhan niyang meetings nitong mga nakaraang araw. Okay. So, comment tayo sa social media, hibayag. Naila kita din ako magtutan-aw karon. Prangkahan. Prangkahan. Diverticulitis, again, a medical condition which based from its root word or its root word, divert, frequent observation of overexcitement when the patient subject is... Guwapo ro anang definisyon kara hay. Aton to kaina medical, harat ro nayang definisyon it isaeang ka netizen. Diverticulitis, a medical condition which, based from its root word, divert, is often best described by frequent observation of overexcitement when the patient or subject is diverting government funds Because it's too big, honey. Grabe nga diversion, ah. Prangkahan. Prangkahan. Hambae man ta ko sambilog, okay naman pala yung aso, ha, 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 pero yung amo niya, yung hayop, medyo may sakit, he, he, he. Nag-uuntugan yung ngipin. Ay, nano lat ang ngara kay President Bongbong Marcos man, no? Nagakuan eot baga, no? Sa minatuod, kung record-breaking or eka nga ka-Guinness Book of Record nga mga nag-aeagi nga presidente, sambato maybe si former President Tatay Digong, sa war on drugs, sa ana nga pagiging may pagkasanggano nga sistema, no? Kun amat, wa't kapormalan, pagpinakamaeo sa atubang it publiko, even sa mga SPH nana. Si President Bongbong Marcos mat-a so far do may pinakaabo. Kun survey ang imo nga pamatian, bisan sa social media eang. Or pinakaabo nga presidente by the record nga nakabaton it pagpang-insulto mismo sa taong bayan. Prangkahan. Prangkahan. Kasimanwang Gina Marcelino Luciano, good morning. Kasimanwang Vince, my partner, sir, na-overdose. Agoy, ah. Prangkahan. Prangkahan. Speaking of former President Rodrigo Roa Duterte, ibutang ta gid abi mana nga wa eon it kinahangean pa nga mga ebidensya parte kay President Bongbong Marcos, kay imaw hay bangag, wa't puos nga administrasyon, na-betray nana rong trust it Pilipino, karapat-dapat i-impeach, apisar nga may mga hinimuan man, sapakon man or indi, or i-honor it mga Pilipino or indi, mga kasimanwa, partly, ta ako naga-agree kamo, i-blame ta man kara si former President Digong ngani, ham-an. Sayod mo gali nga even before nasa listahan it nayang PDEA si President Bongbong Marcos bilang isaeang ka drug addict, ham-an wa mo pagpadakop? Wa ta kunta nakasakar da, kundi iba ta kunta, or even si Inday Sara ta kunta ro nagsakar. Para sa mga pro-Duterte. O, di ba, kunta wa ta nag-antos ro aton ngara nga nasyong Pilipinas. Wa ta kunta nagmawra ro mindset it kaabuan ko mga Pilipino. Tuod man. May mga nagaapin mat-a ki, may mga pro-Bongbong Marcos, may mga pro-Duterte, may mga anti man. Again, hambae ngani naton, there is no such thing as a perfect government. Wa ngani perpekto nga pamilya. Mga kasimanwa, kung may una nga perpekto nga pamilya, maliban kara, no? Singit naton, ro pamilya nga nakabase sa nayang guidance it kahitaasan. Di baga? Pero na-apply ra. Kun do tatay, nanay, mga unga, hay nayang nakatuon pirmi, nakasentro rong mga desisyon sa ibabaw, not necessarily nga relihiyoso, may pagbag-o gid. Galing alinon mo ngani. Pagwa mo, hay iba man do impluwensya kimo. Matuod sa sueod inyo nga panimaeay, hay nayang nagarespetar kamo sa isaea ag isaea, pagwa mo to, puro man mga lightning and thunder nababatian mo. Magwa ka sa baeay mo, may mga nagaaso nga mga marijuana. Makasubeang ka it kabataan or pamatan-on it ibang tawo nga naga-bomb threat. Ay, wa ta't mahuman kara. Basta there is no such thing as a perfect government. Pero hambae again ni former President Duterte, mga kasimanwa, pag indi maduea rong korupsyon, possibly basi nga mas may malala pa kakon. No, di baga? Ay, imaw man mismo naghambae naton, di ba? Hambae nana. Nagnakaw rin ako dati, kaso ubos na. Prangkahan. Prangkahan. Diverticulitis. O, ano ra, minanggaranon da nga masakit ay. Sige, dali eang gid, ha. Okay. Mga kasimanwa, alas 5:19 aton karon nga oras, no? So, mayad man kon mayad eon ikaw, agod makatrabaho ka, ag malay mo, mapasaeamat man do iba kara para nga maka-attend ka sa imo nga impeachment. Prangkahan. Prangkahan. Okay. May update, by the way, sa kon anano ro motibo sa ambush ngara kontra kay Shariff Aguak Mayor Akmad Mitra Ampatuan. Posible kuno nga politika ag paghihiganti or pagbaeos. Prangkahan. Prangkahan. Ginsaysay it Philippine National Police or PNP nga posibleng politika ag pagbaeos ro pangunahing motibo sa ambush nga natabo ngara, no? Again, kontra kay Mayor Akmad Mitra Ampatuan it Shariff Aguak. Suno kay PNP spokesman Brigadier General Randolph Tuaño, nag-create eon sanda it sangka Special Investigation Task Group para nga magtutok sa imbestigasyon it nasambitan kara nga kaso, no? Suno kay General Tuaño, unang gintan-aw ro anggulo sa hidwaan pampolitika or political rivalry sa nasambitan karon nga lugar nga ginasugid nag-create it daya kara nga eksena nga nag-abot gid sa punto baga nga nagbuoe it mga gun for hire ngara. Prangkahan. Prangkahan. Retaliation or pagbaeos, kapareho man it una nga mga insidente it pagpaeatyan nga ginakainbolbaran it mga indibidwal nga may kaparehong apelyido it pilang ka mga suspek nga kon sa siin padayon pa nga ginaberipika. Ginatan-aw man sigon it Philippine National Police ro pahayag it alkalde nga nakabaton imaw it threat matapos nga ginbawian imaw kara it security. Okay, sorry. Ang sinasabing pagbawi ng kanyang security detail bago ang pananambang. Suno pa sa PNP, ikap-at nga ambush nanda kontra kay Ampatuan kasunod it mga insidente dag-on 2010, 2014, ag 2019, maliban pa sa ginasugid ngarang harassment ku July ag Disyembre ku nagtaliwan nga dag-on. Alas 5:22 aton karon nga oras. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Uy, may haraeuma ang ginatawag ngara Nipah virus outbreak sa India, ho. May pilang ka mga airport sa Asia ginamanduan it mas istrikto nga mga pagsinugundan dahil ngani sa banta, threat ngara man it Nipah virus outbreak sa India. Prangkahan. Prangkahan. Okay. Mahuga man ta ra kon may mga problema kita ngara sa nasyong Pilipinas sa Ghost Flood Control Project, tapos dugangan pa ko mga outbreak ko man nira. Ay, kaabo nga bagatian sa kalibutan. Prangkahan. Prangkahan. Nagpanawagan si President Bongbong Marcos sa tanan nga mga local government units nga magsunod sa transparency ag accountability standards. Kasunod ko pagpaguwa ngara it andang 2026 budget. Prangkahan. Prangkahan. Okay. Nagpaguwa rong Department of Budget and Management it anda ngara nga 2026 budget para sa lokal nga pamahalaan or LGUs, no? Suno kay Palace Press Officer Claire Castro, kaparte ra it direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para masiguro nga madasig maipaabot rong serbisyo paagi sa pondo it gobyerno. Nagab-ot sa 1.19 trillion pesos rong national tax allotment nga ginpaabot sa mga taga-LGUs para sa daya kara nga dag-on 2026, mga kasimanwa, National Tax Allotment, no? Ipinamahagi sa mga LGU. Padumdom ni President Bongbong Marcos sa mga LGU, gamiton rong pondo para sa mga awtorisadong pakay lamang at sundin ang reporting requirements bilang bahagi ng transparency at accountability standards ng pamahalaan. As usual, sa comment section, may nagahibayag. We are all alone in this world. Dali eang, dali eang, dali, standby ha, alas 5:24. O, sa mga nagasusanlag it humay rina, mga nagakinoy it anda nga pamahaw, sa mga nagakape-kape, maulingling kita anay sa aton nga bintana. Kumusta aton nga panahon man? Maasaw-asaw, mauean? O, much better sa mas masaligan kita nga source of information, paagi siyempre sa aton nga DOST PAGASA. Kay man, si DOST PAGASA weather forecaster Chanel Dominguez may pinaka-latest eon nga information, parte man sa pinakaulihi naton nga Energy Weather Report. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, January 29, 2026. Malamig na panahon pa rin ang inaasahan sa malaking bahagi ng ating bansa dahil sa patuloy na pag-iral nitong northeast monsoon dito sa may Luzon at Visayas. Samantala, para naman sa mga kababayan natin dito sa may Mindanao, inaasahan po natin mga localized thunderstorm ang posible magdala ng mga pag-ulan sa kanila, lalo na sa hapon at sa gabi. Sa ngayon, wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, dulot ng pag-iral nitong northeast monsoon or amihan natin, makakaranas ng maulap na papawirin na may mahihinang pag-ulan dito sa may Cagayan Valley, Aurora, pati na rin dito sa may Quezon. Para naman dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, makakaranas naman tayo ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 21 to 30 degrees Celsius, Laoag, 21 to 31 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ang 21 to 29 degrees Celsius, Baguio, 13 to 21 degrees Celsius. For Tagaytay, 20 to 28 degrees Celsius, at Legazpi, 24 to 30 degrees Celsius. Para dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, maaliwalas na panahon naman ang ating aasahan. Pero magkaiba lang yung weather system na inaasahan natin na posible magdala ng mga pag-ulan sa kanila. Dito sa may Northern Samar, Eastern Samar, Southern Leyte at kabuuan ng Mindanao, maaliwalas na panahon ang aasahan, bahagya hanggang sa maulap na papawirin, pero asahan po natin yung mga isolated rain showers o kaya mga localized thunderstorm, lalo na sa hapon at sa gabi. Dahil ito po mga localized thunderstorm, posible pa rin po ito magdulot ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. So tutok po tayo sa updates na nilalabas ng PAGASA hinggil sa mga thunderstorm advisory. Para naman sa nalalabing bahagi ng Visayas, pati na rin dito sa may Palawan, dulot naman ng northeast monsoon, makakaranas sila ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains. Agwat ng temperatura para sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 25 to 31 degrees Celsius. Dito sa Iloilo, 24 to 30 degrees Celsius. Cebu, 23 to 30 degrees Celsius. For Tacloban, 24 to 30 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 23 to 30 degrees Celsius. Zamboanga, 24 to 34 degrees Celsius. At Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Wala pa rin naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Pero ibayong pag-iingat po para sa ating mga kababayan, lalo na po dito sa Northern Luzon, dulot na rin ng bugso ng ating northeast monsoon or amihan dahil posible pa rin po yung matataas na alon. Ang sunrise mamaya ay 6:25 AM at ang sunset mamaya ay 5:54 PM. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Energy Weather Report. Prangkahan. Prangkahan. Alas 5:29 eon sa agahon. Energy Weather Report. Prangkahan. Prangkahan. Aton nabatian, by the way, ro pinakaulihing weather forecast from DOST PAGASA. Thank you, siyempre, sa kay weather forecaster Chanel Dominguez nga gwapa. Kasimanwang Edwin Managbanag, Engineer, good morning. Naripaso eon baga naton ro mga ordinansa parte sa aton nga propose nga abi paandaman ta rong tawag kara ho, weather systems nga magdaea it kun anano pang kalalat-an. Sa makaron, actually, sa kaabo ko mga designation, si Engineer Edwin Managbanag, appointed ni Auntie Claire Castro bilang suspicious character investigation SAR, no? Grabe 'tong mga SAR ko ta, level up. Brighter side lang, makahibayag man kita. Good morning, ha, kasimanwang Edwin Managbanag. O, harat ngani ro malisod nga mga balita. Pa gid na sa 300 na ka pamilya, by the way, ro ginlikas, ho, evacuate, mga kasimanwa, sa coastal area it Sultan Kudarat dahil sa sunod-sunod nga, baw, susmaryosep, mabaskog nga linog. Prangkahan. Prangkahan. Ay, nano ta natabo ngara eon sa aton nga kalikasan man? O, standby, alas 5:30, manumbalik kita pagkatapos gid lamang pilang ka mga pahanumdom, pilang ka mga reminders, pangabay. So, hugat-hugat sa kamo runa. DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500 nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami naga-damage bangod sa mataas nga blood sugar. Mag-DTX 500 kada adlaw agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid tatlo ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali nga sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Pangatlong pakinig ko sa inyo bago ako sumubo. Wala namang masama kako, pero subukan ko. Marami na po akong nasubukan ng mga produkto. Parang walang nagbago. Kako doon sa aking anak, wala namang masama kako. Subukan mo nga humanap dyan sa kunang rice coffee. Dahil napapakinggan ko sa radyo kako, maganda, maraming nagpapatunay na kako, maganda. Ayun po, binilan po ako. Dalawang karton. Kako, subukan ko lang. Sabi, nung maubos ko po yun, pabili ako ulit. Tatlo na pinabili ko. Aba'y gumanda ang kondisyon ng katawan ko. Kaya po, kako, maganda nga ata kako. Maganda nga. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang looking ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon? Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, uwa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Maayong adlaw. Ako si Gershalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Alas 5:36 eon sa agahon. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 And we're back to the show, mga kasimanwa. May mga live streamers kita. Kasimanwang Wang As. Ano ra, aswang? Kua. Ano ra, aswang ako? Watching from Togo, West Africa. Kay pangga nga, oy, akon pinalangga nga sister-in-law sa Tibiao, Altavas. Agahon pa nagabugtaw. Diding Marcelo with love. Marcelo and UP family sa Tibiao, good morning, ha? Sige, thank you so much gid. Akon to nga pinalangga nga sweetheart, nagapamati man to sa baway. Ano nga baway? Ay tonton, ag-ay tantan, ag-ay tintin. Ana, kompleto kami una, may tantan, may tonton, may tintin. Kon may masundan pa gid ay obrahon dayon nga si Tantin or si Tuntan. Alas 5:38, by the way, aton karon nga oras. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Oy, ginpabuoe anay ratong welcome ark, no? Mga kasimanwa, nga nag-viral, nagkontrobersyal. Hay nano baga, san-o ibalik to? Agkon gintanggal, siin to ginbutang, alinon to, naya nga ipakilo? Please be reminded, friendly reminder man, ano, sa mga kontraktor ta. Indi naman kita unga nga wa't buot nga i-remind pa kita pirmi nga sa mga projects nga ginahimo, sa mga ginakontrata nga mga proyekto, especially sa gobyerno, nagabilin do aton nga pangaean. Prangkahan. Prangkahan. Di baga, nagatatak kon anyong trabaho ra. Maybe iba nagapati mana, masala man ta mana karon do tawo, ana ta mana it LGU ra nga project. Ana mana ra it Provincial Engineer's Office, ana it Department of Public Works and Highways, ISB ra. Regardless, ay, ro tawo may karapatan nga maghusgar, magkomento. 1 million pesos gid ato. Viral nga pangutana, mga kasimanwa. Pila eon ka shares makaron to, hay. Pero ang ginhambae naton nakakadismaya kon amat nga wa eon baga it maisip, apisar nga naya nga significant or dapat nga mga proyekto, ay may mga mas mabug-at pa ta kunta, di baga? Or mga pondo para dikaron, hindi man abi nimo, in fairness, pwede hambaeon nga naya nga gamiton naton dikara sa pihak, no? May mga do's and don'ts when it comes sa paggamit it pondo, mga kasimanwa. Pero duyon ngaron nga signage hay makaugot matuod nimo tan-awon ro anang design. Paano mo to mabasa? Kalibo sa pihak, Kalibo sa pihak. Kon buot hay may kuwan ta kunta, naya nga bukon it mawron baga nga transparent, kita sa likod mo, di mo man mabasa. Or nag-design kara, sin-o man? Prangkahan. Prangkahan. Kon welcome, iya ta sa welcome nagaatubang dapat. O, butang mo ngani sa pihak to, iba galing hay problema. Nagagapos man to sa likod imo nga panan-aw. Ano gid baga imo nga buot hambaeon? Welcome, tapos welcome man to sa pihak mo. Ro mensahe hay malabo. Ag amulit it kwarta. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Hay, nano pa kara, ro hambae ni President Bongbong Marcos sa mga LGU, maging transparent. O, kundi pati imo, hinibaygan man. Hay siin man abi mana, President Bongbong Marcos, ro transparency nga ginahambae mo? Prangkahan. Prangkahan. Transparency ag tama sigon nga reporting. Hay tao ruyon ngaron nga mga nakabutang sa mga audit board signages ngaron, this is where your taxes go, kon tama man do reporting karon. Kon amat compliance lang, no? This is where your taxes go. Hay tao iya sa aton sa probinsya it Aklan, kon may una ag mapamatud-an gid man, may mga nakasuhan man ayhan. Bati-bati man lang man naton, ano. Blacklisted, mga kasimanwa, may mga to mention abi mana somewhere to sa may New Washington, no? Mga kasimanwa, ro isaeang ka government project hay wa sa standard. So, blacklisted ro contractor. Prangkahan. Prangkahan. May mga amigo man kita nga mga taga Department of Public Works and Highways, mga kilaea, pero pag-abot ngani sa mga daya nga bagay, napakaalop, mabatyagan mo gid. Ha? Nagapangaeag-ag, medyo nagakuan baga ngara, nagadudistansya rayon, ho. Kon ako ta karon, manami ta kunta mag-share it mga tama nga informations para nga makabulig kita, inform sa mga tawo, galing siyempre, kabaro abi. Prangkahan. Prangkahan. Otro man daya karang nayang traffic light naton sa Osmeña, Tigayon Diversion Road, Junction Road, mga kasimanwa. Ila eang kita, may aton kara sa probinsya ta kan, although sayod ngani, iba kara, wa man naila. Gaawat sa biyahe. Mayad pa karon nga ginpapostingan dun una it aton nga mga traffic enforcers, no? Para matik, pag may makita ka nga naya nga wa gasuksok it helmet, hay maparahan niya agi, mapaeagas man dayon. Sa iba't ana nga lugar, no, mas high-tech ro andang traffic light, no? May audio ana ag may camera. Pag ma-detect ro isaeang ka motorista nga wa gasuksok it helmet, ginatutukan ta imo it camera ra. Ginatutukan imo it camera, kita naman dayon anang itsura. Oh. Sa siko abi man anang helmet. Makita ta dayon imaw, no? Diin ta kunta mga manami. Ha, mga kasimanwa. Hambae ngani, mga gin-send naton nga clip kay kasimanwang Vince Imahe, no? Paprehos baga it isaeang ka ATM machine nga ginahibaygan gati kon wa sugod imo nga kuan, imo nga ATM. Prangkahan. Prangkahan. Nasa 1M, 1 million pesos almost na. Ginro-round off it iba naton nga mga kasimanwa. Ano, pero nakabutang man, wa pa man to mahuman. Human eon to hay, wa pa man baeag. Prangkahan. Prangkahan. Duyon do pila sa mga lessons learned. Makara maabtik ro tawo sa social media. Mapicturan, mabidyohan, dahil do sistema naton makaron, ako unta ag sa indi, kun anano ro content, duyon do ginapa-viral. Prangkahan. Prangkahan. Di baga kasimanwang Cherry Kawaling, good morning kimo rina, ha. Sige sa mga members it nayang Kawaling family, mayad-ayad nga agahon. Alas 5:46 sa uman, di kita magkalipat. By the way, mag-take it DTX 500. Makabulig ra sa paglimpyo it imo nga atay, paagi sa pagbuoe it mga higko, mga toxins nga halin mismo sa imo nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500 rong may pinakamataas nga ORAC ukon oxygen radical absorbance capacity value. Raya ro aton masaligan gid ag mairekomenda nga power antioxidant. Imaw ra rong naga-flush out aki, no? Nagabuoe it mga free radical sa aton nga dugo nga wa kita kasayod, nagiging rason or kabangdanan it pagkasamad it atong atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver, nga kon mapabay-an kabangdanan man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Likawan ro paghubag it imong atay. Mag-DTX 500 kada adlaw. DTX 500 mabakae sa mga butika ag sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center, Refendor Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Si Kasimanwang Jocelyn Andrade, oy, nalipatan ko kunta, oh. Mao, sorry gid, ha. Kay partner Jeff Cunanan, good morning. Shout out sa mga taga Ibajay West Route, Toda Parking. Ano ra, parkingan, ha? Kay Noy Oiren, Rene Malihan, Raybert Enerio, Ricky Quinto, ag Denvi Bagat. Si Kasimanwang, ano ra, J. Rica Kaka Encabo, good morning man. Kaka and Encabo family. Sige, thank you so much as always. Ag sa mga taga Baybay Ibajay, by the way, oy, kay partner man daya kara nga Tawiyo Kamugang. Sige, no problem, bro. Di trumpat ana abi imaw kon magpaandar, magpamati katon ba, mamungoe ta kara ro iba. Alas 5:48, dali eang gid, standby, ha. Ay, ma-recap anay kita sa mga naging resulta. Again, it STL draws kahapon ag kabii. Sa ito man nga kaparte ra it inyo nga agahon. Apisar nga nagausoy man kamo sa Facebook, kay paalin kon naubusan ka't data, load. O, ay, don't worry, be happy. Recap naton gihapon para sa inyo nga benepisyo. Basi kon nagdaog ta kamo, basi nagpaldo. O, unahon ta, siyempre, January 28, kahapon, alas 2 it hapon nga resulta, pamati, 26 ag 37. 26 and 37. 26 ag 37 sa tama nga pagpasunod. Ay ra man do pag-recap naton sa 7 PM draw result, mga kasimanwa, sa gihapon, January 28, 2026, 7 PM. Or mga winning numbers, 23 ag 20. 23 and 20. 23 ag 20 sa tama nga pagpasunod. Hatod katon, of course, it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo ag lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Ano ro bati-bati ta ngara nga ro ticket sa anayang mga lotto ngara gataas man sa sunod ngara ho. Pareho sabi kon, puro na lang pagtilinaas. Magpinangutang man do gobyerno para nga itao sa mga, suno sa aton nga mga kasimanwa nga iba man, aki bukon it deserving. Ay, sin-o ro deserving ay? Prangkahan. Prangkahan. Dali eang gid, alas 5:50 aton karon nga oras, matutawhay ro aton nga kalangitan. Pero by the way, ano ba nagkatabo sa palibot kabii man? Report. Energy Police Report. Si kasimanwang Jeneline Gano para sa anang mga natipon nga mga balita. Go ahead. Ka Sam Albert, sangka sunog rong nageuntad sa aton kara nga may isla it Boracay kahapon it hapon, mga alas 4:17 ra, Ka Sam Albert, sa sangka hotel ag resort, una kara sa may Barangay Balabag, sa isla kara it Boracay sa banwa it Malay. So, pag-abot mat-a it aton kara nga mga katapo it BFP Boracay, hay pagungon man dong raya kara nga kaeayo, ag suno ngani kanda kara, hay rong nasunog gali sa raya kara nga nasambitan ngara nga hotel, hay rong anda kara nga one unit nga generator ngara, Ka Sam Albert, dong raya kara nga nag-inaso ag nagdabdab gid ngani, ag nasunog gid rong raya kara nga generator nanda, ag mayad ngani, no, nga madasig mat-a rong aksyon it mga staff una kara sa nasambitan ngara nga hotel, mao nga na-ano mat-a eagi, napagong mat-a eagi rong raya kara nga nasunog nga generator it raya kara nga hotel, una kara sa may Barangay Balabag sa isla kara it Boracay. So, wa man it iba nga nadamay, no, sa raya kara nga insidente, wa mat mga gamit nga nadamay pa gid or naanuhan it raya kara nga kaeayo, ag wa man it mga staff or tawo sa nasambitan kara nga lugar nga nadamay sa raya kara nga sunog. Pero base sa imbestigasyon it aton kara nga BFP Boracay, rong raya kara nga estimated damage sa raya kara nga generator ngara nga nasunog, Ka Sam Albert, hay nagaabot sa 700,000 pesos. So, dinang pahanumdom lang man nanda nga raya kara nga maging maingat ngani sa anda kara nga mga gamit kay posible nga nag-overheat ta rong raya kara nga generator, Ka Sam Albert, mao nga nag-aso ta raya ag nasunog. So, wa man it ibang nadamay ag na-fire out man eagi dong daya kara nga insidente. Samtang sa dugang naton kara nga report, daywa ngani ka eskwelahan rong sunod-sunod nga nakabaton it raya kara nga bomb threat kahapon it agahon, Ka Sam Albert, partikular ngani rong aton kara nga ASU New Washington Campus, ag ro aton kara nga Aklan Polytechnic College. Ag mayad eamang nga wa mat-a it bomba ag clear man rong raya kara nga mga nasambitan kara nga eskwelahan, base ngani sa ginpatigayon kara nga imbestigasyon it aton kara nga mga otoridad. Ag sa aton ngani kara nga nabuo nga impormasyon, kat mensahe nga maghalin sa una kara sa ASU ni Washington, kat raya kara nga mensahe hay maghalin, no, sa raya kara nga pangaean nga Nico Garcia, kung siin ngani ro nakabaton it raya kara nga mensahe una kara sa ASU ni Washington campus hay ro nga admin it raya kara nga eskwelahan, kung siin ngani idto mismo sa old nga account it anda kara nga, or old nga page, Facebook page it anda kara nga eskwelahan dong gin-send rong rato kara nga message. Ngani, pagkabasa it raya kara nga admin, nag-agi nana raya nga ginapasayod sa iba pa nanda kara nga mga staff sa raya kara nga eskwelahan ag gin-report sa kapulisan para ngani nga imbestigaran rong raya kara nga insidente. Ag pag-abot mat-a ta 9:40 it agahon, hay na-cleared mat-a rong lugar ag makaron ngani nga adlaw, no, January 29, adlaw it Huwebes, hay balik sa normal rong klase ag raya kara nga opisina una karon sa ASU New Washington Campus. Samtang sa Aklan Polytechnic College mat-a kahapon man, hay sangka nursing student rong nakabaton it raya kara nga mensahe, maghalin ngani sa wa pa makilan-an kara nga Facebook account sa Messenger. Ag bangod ngani kara kat makabaton eagi imaw it raya kara nga bomb threat ngara, hay agi man nana kara nga ginsugid, no, sa safety officer it raya kara nga nasamitan ngara nga eskwelahan, ag agi man nga gin-report rong raya kara nga insidente. So, agi man nga ginkanselado rong klase, ginsuspende ro klase, ginpaguwa tanan nga estudyante matapos ngani nga makabaton it raya kara nga mensahe. Pero nagbatyag ta it kahadlok, no, grabe ta ro kahadlok nga nabatyagan it raya kara nga estudyante matapos ngani nga mabaton nana ro raya kara nga mensahe, hay gindaea ta imaw ra, Kas Malbert, sa hospital para ngani nga i-check rong raya kara nga sitwasyon ko raya kara nga estudyante kay grabe gid abi rong naging impact kana it raya kara nga pagkabaton nana it raya kara nga bomb threat ngara, Kas Malbert. So makaron, hay padayon pa rong imbestigasyon it aton kara nga mga otoridad sa kung sin-o gid mismo rong sa likod ko raya kara nga sunod-sunod nga insidente it bomb threat ngara kay madya ginaobra ta abi nanda nga joke rong raya kara nga, or di ka trip rong raya kara nga pag-send it raya kara nga mensahe ngara, Kas Malbert. Ag aminado mat-a ngani do aton kara nga Aklan Police Provincial Office nga ginaobra ta ngani nga libangan ag trip it pila ka mga responsable ngara nga individual rong raya kara ngani nga magkasunod ngara nga bomb threat sa pila ngani ka mga eskwelahan iya kara sa aton nga probinsya it Aklan. Ag may mga pila eon man sanda kara nga persons of interest, raya kara nga mga natabo ngara nga insidente it raya kara nga bomb joke, pero ginahueat lang man nanda kara rong resulta, no, it raya kara nga anda ngani kara nga imbestigasyon, Kas Malbert. So, duyon ang padayon pa ro anda kara nga pag-imbestiga sa kung sin-o gid mismo rong raya kara nga sa likod it raya kara nga insidente ag magapanabat gid, maskin kara nga menor de edad, no, kung masayron nga menor de edad rong sa likod it raya kara nga insidente, Kas Malbert. Samtang nagapanawag kita, no, sa pila naton kara ka mga municipal police station sa aton kara nga segundo distrito, sa aton kara nga probinsya it Aklan, hay wa man it mga recorded nga aksidente or insidente umpisa kahapon hasta kaina ngara nga agahon, Kas Malbert. So, raya ro aton kara nga mga natipon nga balitaan maghalin iya kara sa aton nga area of responsibility, Sky Patrol with Kasimanwang Jerome Lastimosa. Para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwang Jenny Lingganot, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 5:58. Kasimanwa, mataas baga imong eagnat, nalisdan ka magginhawa? Nadungaan ka't panabor ag barado ro imo nga ilong? Maeuya ba eag nagapaeanakit imong eawas? Abay senyales ag simptomas ra it trangkaso nga daea it virus. Pero magpakuba, relax, mag-D3 Bio. Panuboon ro viral ag bacterial load sa imong eawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. May dugang kita nabilin nga mga pa-shoutout ay Kasimanwang Aldrin Managbanag. Good morning sa mga taga-Numancia, Aklan. Kay Tatay Chris ag Nanay Rita. Yeeha! Pati ro yeeha ginabutang. Iya nang tirada da. By the way, ginakasubo ko gid, mga kasimanwa, dikara na lang gid anay sa aton nga pag-ililiba sa Huwebes nga edisyon it Palatuntunan. Bago kita magtapos, hayra anay ro importante naton karon nga public service announcement. Energy Public Service. Energy Public Service. Sa tanan nga mga kaigbataan, amigo, amiga, kakilaea, kaigbataan, maeayo man o maeapit ni Kasimanwang William or Pio Mamay Lopez Jr. nga nagtaliwan sa pihak nga kinabuhi January 21, 2026. Schedule ko ana nga eubong, February 4, 2026, alas 2 it hapon pagamisahan sa San Isidro Chapel sa Cabugao, Altavas, bago igahatod sa anang ulihi nga pahuwayan sa Cabugao, Altavas Cemetery. Ro nagapaisayod ana nga bilog nga pamilya. Energy Public Service. Energy Public Service. En punto alas 6. Sa tanan naton agyan nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Thank you so much. Kabay indi kita magkalipat nga magpangamuyo ag magpasaeamat para sa mga grasya nga nabaton naton ag pagabatunon man halin sa mahal nga Dios. Kabay again, mga blessings ngara magapadumdum katon, maging blessing man kita sa iba. Aton nga partner technical, Chief Noriel Pastrana, sa overall supervision it amon nga CEO kon Chief Executive Officer, Kasimanwang Apple Saraspi III. Para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko, sa gihapon ako ro inyong the good vibes man, Kasimanwang Malbert Dalida, number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko, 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 ko. Prangkahan. Prangkahan.